Selâm aleyküm, er cuma ertesi ATR telekanalınıñ yayınında Meclis azalarınen subetleşe edik. Bugün ise biraz formatımız deñişti. Studiyamızda Türkiyeden kelgen musafir Tuncer Kalkay, bu Türkiyedeki qırımtatarlar dernekleriniñ yolbaşçısı desek olar. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Hoş buldıq, hayırlı aqşamlar. Nasıl da suvuq da olsa, Kiyev, Türkiyeden, diasporadan sıcaq-sıcaq selâmlarnı ketirdim. Çoq sağ oluñ. Seyircilerimizge hatırlatam, bizler canlı yayındamız, studiyamızda telefon çalışa, ekranlar tübünde kösterilgen telefon vastasınen bizlernen bağlanıp, musafirimizge ve bizlerge olğan sualleriñizni qoya bilesiñiz. Tuncer bey, sizden soracaq edim, siz bugün, demek, tünevin Kiyevde ötkerilgen bu Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra komitetinde de iştirak ettiñiz, azası olmasañız da, amma keldiñiz, iştirak ettiñiz. Nasıl qararlar qabul etildi ve nasıl sualler asılda muzakere etildi? Ebet, men bugün yapılğan Dünya qırımtatar kongressiniñ idare eyeti toplaşuvına misafir olıp qatıldım. Nasıl da olsa, bu kongre yönetim kurulu dünyadaki pek çoq teşkilâtnıñ, bilesiz, 184 qadar teşkilâtın yapqan faaliyetlerini koordine etmesinen alâqalı bir teşkilât. Onıñ içün mında denişik fikirler ortağa qoyuldı. Gündem çerçevesi içerisinde öncelikle kongreniñ rejistriya meselesi üzerinde toqtaldı. Onunla alâqalı çalışmalar aqqında fikirlerde bulunuldı. Qırımnen alâqalı pek çoq konu mında qonuşuldı. Tabi bunlardan da eñ müim birisi Qırımda qaçırılğan balalarımız ve tapılmağan balalarımız. Özelliknen yönetim qurulunıñ azası olğan Ervin İbraim aqqında yapılacaq çalışmalarla, proyektlerle alâqalı çoq detaylı körüşüvler yapıldı. Bunı biz dünyada qırımtatarlarnıñ yaşağan veya yaşamağan memleketlerinde bunı kün tertibine keçirilmesinen alâqalı şeyler yapıldı. Qırımtatarlarnıñ çeşit türlü meseleleri haqqında onlarla alâqalı qanuniy yapılacaq işler qonuşuldı. Tabii bu eki kün boyunca çoq yoğun bir programma keçti. Diasporada olğan teşkilâtlarnen, bunlarnıñ faaliyetlerinen alâqalı olaraq da konular gündemge ketirildi, kün tertibinde yer aldı. Demek, baqın, bu toplaşuvda Ervin İbragimovnı da beklediler. Bilemiz ki, beş ay evelsi onı qırsızladılar Qırımda, amma mına beş ay keçti, daa onı tapıp olamaylar. Onıñ içün bu kongresske Ervinniñ babası keldi. Onıñ izaatı bar. Şimdi keliñ, onıñ izaatını diñleyik de, soñra subetimizni devam eterik. Bütün memleketlerden keldiler azaları, olar isterim sual bermeye, yardım soramaya. Nasıl balay tapmaya mümkün? Anda qıdırdım, qıdırdım, yoq, anda tapıp olamadım. Meni beş aydan beri oyun kete edi anda. Onıñ içün mecbur oldım, yahşı mında olğanım, onıñ içün mında kongresske keldim, kongress azalarına böyle sual bermeye, nasıl yapmaya, nasıl yol tutmaya kerek. Neçün degende, beş ay altıncı barmağan yerim qalmadı. Aytmağan, yazmağan kâğıtlarım qalmadı. Onıñ içün, nasıl aytayım sizge, böyle niyetnen keldim. Neçün degende, aqlıma iç bir şey kelmey, ne yapacağımnı, nasıl alacağımnı. Bu Qırımda qırsızlanğan Ervin İbragimovnıñ babasınıñ izaatını diñledik. Tuncer bey, babası mına soray, nasıl etip oğlum qıdırayım, bu Qırımda qıdıra da tapıp olamay. Ne tevsiye ete bilesiñiz, neler yapmaq mümkün şu bu meselede? Ebet, bu konu pek acınıqlı bir konu. Alla iç kimsege vermesin. İnşallah biz Ervin İbraimni sağ-salim tabarmız dep ümüt etemiz. Onnen alâqalı olaraq da, tabiy ki, kongreniñ çoq büyük bir sorumluluğı bar. Çünki Ervin İbraim aynı zamanda da kongreniñ azası, demek ki, bütün dünyadaki qırımtatar teşkilâtlarınıñ çoq önemli bir adamı. Belki de onıñ içün onı qaçırdılar. Ve ne olğanını biz de bilmeymiz, biz de pek meraqlanamız. Lâkin ne de olsa, bu işten sorumlu olğan Rusiye dep belleymiz. Çünki Rusiye Qırımnı işğal etip alğan soñ, anda yapılğan er şeyden sorumlu. Ne de olsa, em o Rusiye, em de o Rusiye adına o Qırımnı işğal etken adamların altta olğan idarecilerinde bir sorumluluğı bar. Bu adamlar da bundan alâqalı mutlaq bir esap vermeleri kerekecek. Bilgenime köre, bu Bütündünya qırımtatar kongressi daa resmiy şekilde qayd olunmadı. Siz de ayttıñız bu aqta. Bu qayd olunmağanına baqmadan, dünyada tanıylarmı? Tabiy, bunlar, menimce, bunlar teknik meseleler. Bu kongre idare eyetiniñ tamamen bir iç meselesi kibi. Yoqsa Dünya qırımtatar kongressi Bir ağustos 2015 senesinde resmen toplaşuvını yaptı, qırımtatar teşkilâtlarınıñ iradesini ortağa qoydı ve özleri arasındaki bu koordinasyonnı sağlamaq üzere bunı sayladı. Ve bunınen alâqalı olaraq da defalarca denişik şeerlerde toplaşuvlar keçirildi. Demek ki, şimdi Dünya Qırımtatar Kongressi faaliyette ve o yapqan faaliyetleri de ortada. Bizim cemiyetlerimiz de Mutlaq ve mutlaq Dünya Qırımtatar Kongressiniñ alğan qararlar çerçevesinde faaliyetlerini yürsete, o faaliyetlerini mutlaqa öz programması içerisinde ala ve alması da kerek, çünki biz de bir Dünya Qırımtatar Kongressiniñ bir azası olıp çalışamız. Bu demek, kongress ögünde daa gençler teşkilâtını da qurdılar. Bugün, demek, böyle qarar alındı. Kimler kirdi ve nenen bu gençler oğraşacağını bilesizmi? Aslında, Şöyle dep aytmaq belki daa doğru olacaq, Kongre idare eyetine yardımcı olacaq genç vatandaşlarımızın da bunlarnıñ yanında olıp, alınğan qararlar çerçevesi içerisinde yapılacaq işlerde yardımcı olmaları pek faydalı bir iş olıp körüne. Çünki bizim gençlerimiz ayrı bir teşkilât olıp ve herhangi bir yerge bağlı olmayıp, onlar senelerden beri bir gençlik qurultayı tertip eteler. Şimdi studiyamızğa telefon açqan insan bar. Buyurıñız, sizni diñleymiz. Alo, selâm aleyküm, Aleyküm hayırlı selâm. aqşamlar. Sağ Bu olun. Herson vilâyetinden Novoalekseyevka qasabasından Amina sizge telefon aça. Biz türk Türkiyeden kelgen musafirimizge sual bermek isteyim. Nu, bizge Kak nam stalo izvestno, Aqyar portuna Türkiyeden bir büyük gemi keldi, nu, mal, mal, mal-mülknen. Bu alış-veriş yapmağa bugünki künde bütün qırımtatar milleti rus işğalcilerge qarşılıq yapa, küreş yapa, amma Türkiyeni pozisyonını biz hiç añlap olmaymız. Olar ya da, ya da Rusiyenen qol, Rusiyege qol tuta, Ya da qırımtatarlarnı tarafını tutmaq kerek. Men bu musafirimizni fikrini bilmek isterdim bu bu mesele boyunca. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñ telefon açqanıñız içün. Mına seyircimiz bu Aqyar ve Zonğuldaq şeerleri arasında yürgen parom gemi aqqında soray. Demek, mal taşıy. Siz buna nasıl baqasıñız? Toqtatmaq kerekmi bunı? Ya da ne içün asıl da Türkiye böyle seferlerge yol bere? Ebet, tabii ki, Türkiye bu işğalni tanımağanını defalarca ilân etti ve er çeşit platformada bunı tilge ketire. Bu yerde yapılğan işler, bu ticaret gemilerin kelip ketmesi, tabii ki, huquqiy değil, onlar qanunlarğa da uyğun bir şey degil, em dünya qanunlarına da uyğun degil. O baqımdan bunı, tabii ki, normal bir şey kibi körmek doğru değil. Lâkin bu iş biraz qolay da bir iş degil. Bu sadece Türkiyeniñ öz başına bunı yapacağı bir şey degil. Bunıñ bir taqım yaptırımları olması kerek. O yaptırımlar da Bu gemilerni, eger de qaysı ülke olsa, onlarğa uyğulaması kerek. Ve bu işniñ muatabı evelik, öncelikten Ukraina olğanı içün, Ukraina bu gemilerge ancaq el qoya bilir, onlarğa ceza yaza bilir. Tabii ki, bu işnen alâqalı olaraq em Ukrainanıñ bir iş yapması, em de Türkiyede bir işler yapılması içün biz, qırımtatarlar, er yaqtan muracaatta bulunmaq kerekmiz. Bu işniñ nasıl olğanını biz Türkiyede de gündemge ketirecekmiz. Amma şu var ki, eger de bu şeyler mutlaq devletniñ gemileri degil, Bunlar belki özelin gemileridir, özel çalışqan insanlarnıñ gemileridir, amma onlarğa da hatırlatmaq kerek, belki de devlet yaqından da bunlarğa hatırlatıp, eger de bu işke devam etse, bunların gemiler yaqalanğan vaqtında el qonulacağını, çoq büyük zarar köreceklerini ve bunların da bu işten qurtulamayacağını evelâ bu işni yapqan adamlarğa añlatmaq kerek. Biz tabiy ki, bunı hükümet nezdinde mutlaqa muracaatımıznı yapacaqmız. Bunı yapqan insanlarnen veya qurulışlarnen de körüşmege tüşünip, onlar nasıl bir zor durumda qala bileceklerini onlarğa da añlatmamız kerekecek. Belki böyle bir beyanatlar yapmaq kerek de, akimiyet tarafından toqtatılsın demek, belki de Rusiye yollamaz der da, Türkiye qabul etmesin bu gemilerni, işbirlikni toqtatması içün. Mümkünmi böyle bir şeyler tüşünip tapmağa? Men bellesem, Türkiye mevzuatında böyle bir şey yoq. Yani Türkiye, ancaq Türkiye özü bir şey çıqarırsa, özünen alâqalı bir şey olsa yapa bilir. Biraz evel aytqanım kibi, bu gemilerge el qoyma yetkisi şimdi Ukraina devletiniñ, Ukraina ükümetiniñ. Eger de Ukraina ükümeti bunlarğa el qoymaq kibi bir irade ortağa qoyarsa, belki problem daa da qolay çezile bilir dep tüşünem. Seyircimiz ayttı da, mına Türkiye em işbirlik ete Rusiyeden, em qırımtatarlarğa destek köstere, em Ukrainağa destek köstere, amma köremiz ki, eki taraflı oyun ola. Buna nasıl, belki de, Türkiye akimiyeti ögünde beyanatlar yapıp, Rusiyege qarşı sanktsiyalar kirsetmek kerektir, çünki Avropa Birligi olsun, Amerika Qoşma Ştatları kirsetti, amma Türkiye Rusiyeden çalışmalarını yapmağa devam ete. Ebet, bununla alâqalı olaraq da Türkiye de özüni savunğan vaqtında de bu işğalni tanımağanını, Ukrainanıñ egemenliğine, topraq bütünlüğüne yapılğan bu saldırılarnı çoq çirkin bir şekilde olğanını er vaqıt ayta ve qırımtatarlarla alâqalı olaraq er türlü konuda da gerek Dış işler ministrligi, gerek ükümetin başqa adamları tarafından bunı tilge ketirip, resmiy olaraq ortağa qoyalar. Lâkin Türkiye bir devlet, tabiy ki, o dünyadaki bütün şeylermen, ülkelermen belli sıñırlar çerçevesi içerisinde denişik ilişkilerde olması lazım. Türkiye ticaret yapacaq, mutlaq yapması kerek. Yani o devletin bir şeyi. Çünki Ukraina da Rusiyenen ticaret yapa ve bunu da belki farqlı bir platformada bunı ortaya qoymaq lazım. Amma Türkiye qırımtatarlarnı qandıra, bunlar yanlış yapa demek, mence, pek doğru bir şey degil. Demek, Türkiye akimiyeti bu qırımtatar dernekleri yapqan beyanatlarına qulaq asamı? Köz ögüne alamı? Tabi, mutlaq ala, amma almasa da biz onlarnı añlatqaçıq, iç bir vaqıt vazgeçmemiş. Bir kere de olmasa, eki kere de, üç kere de, beş kere de, on kere de yılmadan çeşitli platformalarda bunı gündemge ketirmek lazım. Misal olaraq kelgende biz Putin Türkiyeye ilk kelgen vaqtında bu sürgünlik sonrasında biz Putinnen alâqalı bir numayış yaptıq. O numayışta de Putinin nasıl yalan aytqanını, Qırımnı işğal etmezden evel yalanlarına başlağanını, işğal etken soñra da her gün yalan aytqanını biz ortağa qoydıq ve bu yalanlarnı da Türkiyede aytacağını, Türkiyeni de qandırmağa çalışacağını da bunlarnı uyarmağa da çalıştıq. Ve netice itibarında da Bizim haqlılığımız zaman içerisinde añlaşıldı. Amma soñradan bir vaqıtta tekrar bir deñişmeler oldı. Şimdi bir er ne qadar Türkiyemen Rusiyanıñ arası yaqınlaşqan kibi körünse de, pek öyle değil. Çünki pek çoq meseleler var. O meselelerde aralarında çoq ciddiy problemler var. Özellikle Suriye meselesi içerisinde Türkiyemen Rusiya pek böyle kelişmeyler, şey yapmaylar. O bakımdan da menimce Türkiye pek o qadar da açıq bir çek vermey. Yani kene oğa qarşı bir tereddütmen yaqlaşa. Çünki Rusiyeniñ sicili belli. Yani bir yaqtan bunlarnı ayta eken de, Suriyede insanlarğa yapqan bu cinayetleri, basqınları, bombaları onların belki ne olğanını er kesge körsete. Bu icra komitetiniñ, demek, altıncı toplaşuvı Kiyevde ötkerildi. Bir köterilgen meselelerden biri, bu dernekler faalleşmesi. Bu soñki bir-eki yıl devamında bu Türkiyede olğan dernekler, misal olaraq alsaq, faalleştimi? Şimdi biz bu Qırım işğal etilgen soñ, tabiy biz bunı iç istemez edik. Türkiyedeki derneklerin faaliyetleriniñ belki yüzde doqsanı, 95-i bu Qırım işğalinen alâqalı olıp başladı. Bizim Türkiye boyunca 30 tane deniş şeerde faaliyet kötergen, merkezi de Ankarada olğan bir cemiyetmiz. Bizge bağlı olmağan 13 qadar dernekmen de biz bir arağa keldik ve 43 tane teşkilât olıp Qırımtatar teşkilâtları platformını teşkil ettik ve bunlarla alâqalı da koordinatör belirledik. Bu kişilerniñ vazifesi de bu platformanıñ dernekler arasındaki bağnı sağlamaq edi. Pek çoq numayış yaptıq, konferanslar, seminerler düzenledik, çıqışlar yaptıq. Arizalar bildirdik. Bundan alâqalı tışqı memleketlerin elçiliklerinden körüşüvlerimiz oldı. Niayetinde, belki de, men bellesem, maña köre, bu Dünya Qırımtatar Kongressinde altlığını oluşturdı. Bu platforma bir arağa kelip, bilesiñiz, 31 Temmuz, 1 Ağustos 2015 tarihlerinde Dünya Qırımtatar Kongressini teşkil ettiler ve bu kongrege de 184 tane teşkilât qatnadı, 14 tane ülkeden 400-niñ üzerinde bir delegat var edi. Yani demek ki, Türkiye bütün bu kongressnen alâqalı olaraq da bu çalışmaların altlığını yaptı. Tabii ki, yapacaq iş çoq fazla, teşkilâtlarnıñ mutlaq da daa da fazla Şimdi çalışması derneklerniñ lazım. faaliyeti nenen bağlı? Nenen oğraşalar dernekler? Bizim dernegimizin, cemiyetimizin bir Qırımnen alâqalı faaliyetleri var, bir de kültürel faaliyetleri var. Kültürel faaliyetleri degende, bunlar periodik olaraq yapılğan bizim kültürimiznen alâqalı bir yırlarnen alâqalı, halq oyunlarınen alâqalı, qırımtatarca kursları, belki taa başqa til kursları, rusça, ukraince kursları yanında böyle pek çoq çalışmalar alıp baralar, sergiler yapalar, bununla alâqalı olaraq numayışlar yapalar. Bir de bunıñ haricinde Qırımnen alâqalı biraz daa siyasiy yönden de olsa, mutlaqa ve mutlaqa işğal künlerinde, büyük sürgün künlerinde, insan aqları künlerinde ve sair künlerde büyük mitingler ve numayışlar ötkerile. Ve bu numayışlarda de eski olğan vaqıtlardan taa çoq adam qatılay, çünki bir platforma teşkil etildi. Bunıñ üstünde de bir kongre ortağa qonuldı. Biz yapqan faaliyetlerimizde sadece dernegimizin veya derneklerimizin değil, bütün qırımtatar teşkilâtlarınıñ birligini körsetmege çalışamız. Çünki biz ne qadar da böyle küçlü tik tursaq, bizni de o qadar çoq diqqate alırlar ve o qadar çoq da adam bizim çalışmalarımızğa, faaliyetlerimizge qol tuta. Baqıñ, soñki vaqıtları bu Qırım işğalinden soñ Qırımğa bile bir Ünver Sel degen insan kelip başladı. O demek, qırımtatarlarnen, bu işğalcilernen işbirlik etken qırımtatarlarğa destek köstere, asıl da işğalcilerge destek köstere. Bu insan kimni taqdim ete ve asıl da neler yapa bu insan? Qırımğa ne içün kele? Evelâ aytmaq kerekirse, tabiiy ki, biz bu işlerni hep yürekten inanıp yapamız, bu bunlarnen alâqalı olaraq. Belki bizim çalışmalarımız amatör de olsa, amma yüregimizden kelgen çalışmalar. Bunıñ qarşısında da bizim Vatanımıznı işğal etken devletin pek de küçlü çalışmaları var. Onıñ çoq büyük qurulışları var, Türkiyede televiziyalar var, onda çalışqan onlarca, belki yüzlerce professional adamlar da var. Amma Rusiye bu beşinci gol faaliyetlerini sadece bundan qalmayıp, Bizim içerimizde ne qadar böyle itibarı tüşük, zaafı olğan adamlar olsa, onlarnı bir arağa ketirip, zaten onlarnı da çoq da fazla değil, belki bir qaç kişi, o adamlarnı böyle özleriniñ aytmaq istegen şeylerini bir qırımtatar vatandaşı kibi onlar adından yapalar. Aytqan adamıñıznıñ böyle bir dernek, mernek kibi belki kâğıt üzerinde bir şey de olsa, men şimdige qadar onıñ yapqan hiç bir faaliyetini hiç bir yerde yazılı olaraq körmedim, şahit olmadım, bir binasına, bir evine rastlamadım. Amma soñki vaqitte belki böyle bir bina kibi bir yer körsetip de başladılar. Onıñ da nasıl alğanı, nasıl yapqanı da biz tahmin etemiz. Lâkin o kişiniñ böyle bir herhangi bir Türkiyede bir qarşılıq tapqan bir adam değil. oğa işanğan, onıñ arqasında yürgen adamlar yoq. Yani yanında belki men ekinci, üçünci adamnı köremedim. Ne qadar da yapsa, bir toplantı da yapsa, mutlaq ve mutlaq yanında Rusiyege bağlı denişik yerlerden kelgen adamlarnen boy kösterip, sanki onlarnı bir halqara teşkilât kibi şey yapa. Amma buğa halq inanmay. O baqımdan bu kişi bir qırımtatar halqınıñ temsilcisi kibi bir yerde olğanını aytmaq, mence, doğru bir hareket değil. O başqa birileri içün çalışa, qırımtatar halqınıñ insanı degil. O demek, Qırımda pek çoq çıqışlar yapa, bu televizionda olsun, çeşit türlü konferentsiyalarda. Men, demek, Türkiyedeki qırımtatarlarnı taqdim etem dep, onıñ içün seyircilerimizge ayta bilesiñiz, kerçekmi, yoqmı, inanmaq kerekmi, yoqmı bu insanğa? Ebet, o insan, gerçekte bir insan olsa, kelip Türkiyede de faaliyet yapar edi. Biz oğa iç bir inde demez edik. Amma bizim, bıraqıñız bizni, bizim halqımıznıñ eñ basit bir hareketine bile musaade etmeyler Qırımda. Belki taraq tamğaman olğan numayışlerni bile musaade etmeycekler. Böyle bir yerde eger kelip de böyle bir adam şey yapa olsa, demek ki, oğa izin bereler. Neçün izin bereler? Onı da belli, onı da aytmağa kerek yoq. Sağ olun, şimdi kene de telefon bağımız bar. Buyurıñız, selâm aleyküm. Alo, selâm, daa bir kere selâm aleyküm. Bu daa bir kere Herson vilâyetinden Novoalekseyevka qasabasından Amina telefon aça. Ya hotela bı zadat vopros na ruskom yazıke, potomu çto mne slojno ego, nu, kak bı perevesti na krımsko-tatarskiy yazık. Pyatnadtsatogo noyabrâ, vot, sego goda, v OON sostoitsâ eto zasedaniye po po prinyatiyu rezolütsii po soblüdeniyu prav krımsko, nu, prav krımskotatarskogo naroda v Krımu, nu, po zaşçite prav krımskotatarskogo naroda v Krımu, i, estestvenno, I, estestvenno, etot vopros budet blokirovatsâ Rossiyey, kak otnosyatsâ turki i çto sdelayut oni dlâ togo, çtoby podderjat, nu, etu rezolütsiyu, kakiye merı oni budut prinimat dlâ togo, çtoby ne Rossiya ne smogla zablokirovat etot vopros. Sağ oluñ sualiñiz içün. Mına kene de Amina hanım bu Herson vilâyetinden telefon açtı. Aytqanına köre, on beşinci noyabrde, demek mına bu aynıñ on beşinci künü, onda, bu demek Birleşken Milletler Teşkilâtında qırımtatar halqınen bağlı rezolütsiya baqılacaq. Buna demek, seyircimiz ayta ki, Rusiye blok etecek bunı. Nasıl etip bloknı keçmek mümkün, Türkiye buna bir qarşılıq köstere bilemi? Türkiye ne qadar da qarşı körsetse, bilesiñiz, Birleşmiş Birleşken Milletlerde beş tane memleketin veto haqqı bar. Dolayısıyla bu da yani yıllardan beri yapılğan bir şey. Biz bu Rusya böyle bir şeyni mutlaqa yapacaqtır. Çünki biz Rusyanı bu ta yanı tanımaymız. Biz ne qadar da Türkiyede yaşasaq da, Biz Türkiyege gezmek içün, taa bir iyi hayat yaşamaq içün kelmedik. Belki yüzyıllar evvelinde vatanımızdan bizni de sürgün ettiler ve o sürgünlerde kene yüz biñlerce insanlar yollarğa tüşti. O vaqıtlarda mına bir yerden bir yerge ketmek de o qadar qolay değil edi. Belki de yüz biñlerce insanımız hayatını coydı. Onlar çoq uzunca zamanlar pek kötü şaraitte ayatlarını idame ettirdiler ve bunların müsebbibi de, bunların sebepçisi de Rusya, Rusya devleti edi. Nasıl da bilsek, tarih boyunca em Çarlıq Rusyasında, em Komünist Rusyasında Rusyanıñ bizim halqımızğa qarşı yapqan pek çoq şeyleri var ve bu yapqan Er bir hareketi de bizim milletimizni yoq etmege yönelik. Tabiiy olaraq, Rusya böyle bir şey olsa da, bu bunı yapacaqtır. Türkiye bu şeyde noyabrde, ha biz bizim gönlümizden keçken mutlaqa qırımtatarlarnıñ yanında o olmasıdır. Biz inşallah böyle bir tavır bekleymiz Türkiyeden. Bu Qırımda işğalcilernen işbirlik etken qırımtatarlar sizlerni, sizni anda davet etmeylermi, Qırımğa keliñ, demek bir de bir çıqışlar yapıñ dep, bağlanalarmı siznen? Yoq, biznen iç bir vaqıt bağlanmadılar. Neçün bağlanacaqlar onlar? Yani men bellesem, onların öyle Qullanmaq içün bir demek. iradesi, o iradesi olmağanını köremiz. Çünki onlar başqaları adından Laf eteler, başqaları onlarğa ne aytmaq istegenini, kerekkenini ayttıralar. Çünki biz onıñ örneklerini Türkiyede de ayttıq. Halqından beraber olğan insanlarğa çünki böyle qolay qoymaylar. Demek, baqıñ, bu Kanadada yaşağan vatandaşlarımız, bu Ukraina dernegi olsun, parlamentke, demek, teklif ettiler. Bu Ukraina parlamenti qırımtatar halqınıñ sürgünligini genotsid, demek, soyqırım olğanını tanıdı da, endi çeşit parlamentler de bu qararğa qol tutsınlar dep rica etti. Kanada parlamentinde bu mesele baqılacaq. Türkiyede bu mesele baqılacaqmı? Türkiye parlamentinde sizler köteresiñ bu meseleni? Ebet, bugün Dünya Qırımtatar Kongressi İdare Eyetiniñ kün tertibinde olğan konulardan birisi de bu jenosid konusı edi. Bu konunen alâqalı olaraq, tabii ki, bizler çalışacaqmız, nasıl bir çalışma alıp varılacaq, bunı çeşitli memleketlerde çalışacaq, amma er memleketin şaraiti farqlı olğan içün biz bu evelâ bir konunı nasıl ortağa qoymaq kerek, nasıl yapmaq kerek, o konu aqqında teşkilâtlarımızdan fikirleşecekmiz. Demek, bir toplaşuvlardan, bu icra komitetiniñ toplaşuvında, keçken toplaşuvda ğaliba, Bu kongressniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmov aytqan edi ki, Türkiyedeki dernekler olsun, başqa dernekler bu kültür merasimlerden, tedbirlerden ğayrı bu siyasiy aktsiyalarğa keçmek kerek olğanını. Şimdi Türkiyede siyasiy aktsiyalarğa keçmege azırsızmı, bile faalce keçirmege? Zaten biz işğalden beri tamamen bu şekilde bir faaliyet köteremiz. Yani aytqanım kibi, bizim faaliyetlerimizin büyük bir qısmı bu siyasiy meselelernen alâqalı. Biz anda hem basınnen alâqalı insanlarnen olsun, ükümetnen alâqalı insanlarnen olsun, başqa önemli qurulışlarnen alâqalı insanlarnen olsun, başqa memleketlerin elçiklerinen alâqalı olaraq, onlarnen mıtlaqa körüşlerimiz ola, arizalar bildiremiz, deniş qurumlarına muracaat etemiz. Bunlardan bir misal vermek kerek olsa, Avropa insan haqları komisseri bizim dernegimizni muracaat etti ve biz de oña Qırımda yapılğan insan haqları ihlallerinen alâqalı denişik tillerdeki raporlarnı taqdim ettik ve bizim meselemizge de qol tutacağına söz bergen edi. Ve hatta şöyle de bir şey ayttı, Men Rusiyege varacam, siz Putinnen körüşecem. Putinge siz ne aytmaq istersiñiz, dep ayttı. Bizge oğa, biz oğa bir şey aytmaq istemeymiz. Tek aytmaq isterim, bir an evel askerlerini Qırımdan çeksin, işğalini soñlandırsın. Başqa oğa bir şey aytmaq istemeymiz, dep ayttıq. Ve böyle şeylernen halqara teşkilâtlarmanda da şeyimiz olıp keçe. Yani belki Çoq daa evelsi yıllarda sadece kültürmen alâqalı olıp ayta edi, amma Türkiye ne zaman ki vatandaşlarımız vatanğa qaytmağa başladı, aslında o vaqıttan beri bu siyasiy durum bizim cemiyetlerimizin kün tertibinde mıtlaqa olıp keçe, mıtlaqa bunı diqqate alamız. Men seyircilerimizge daa bir kere hatırlatam, bizler canlı yayında çalışamız, onıñ içün sualleriñiz olsa, telefon açıp musafirimizge sualleriñizni bere bilesiñiz. Mende öyle sualim bar, mına Qırımda onlarca vatand. Mına kene telefon bağımız bar eken, diñleymiz sizni. Alo, aytıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İyi aqşamlar. Çoq sağ oluñ. Buyurıñ. Ben telefon açam Kefeden, Krımdan. Buyurıñ. İstiyorum soramaya. Bakın, 25 sene geçti. Ne zaman Ukraina edi, u Türkiyeden Yazıq ki, bağımız üzüldi. Seyircilerimizge hatırlatam, demek, sizler telefon açqanda bu televizorde eşitkeniñizni beklep oturmañ, sualiñizni beriñ, çünki biraz, bir qaç daqqa artta qala televizorde olğan şey, onıñ içün beklemeñ. Suallerimizni bermege devam etemiz. Bilemiz ki, Qırımda onlarnen vatandaşlarımız bu işğalciler tarafından apiske alındı. Soñki olğan malümatqa köre, 67 bala babasız qaldı. Çeşit qorantalarda bu dört, beş, altı, yedi balalı qorantalar bar. Şimdi Qırımda Bizim balalar degen fond teşkil etildi, bu balalarğa yardım köstermek içün. Türkiyedeki vatandaşlarımız bilemi böyle fond olğanı ve bu balalar yardımda muhtac olğanın? Ebet, bunı Türkiyede bizim cemiyetlerimiz bunı mutlaqa bile, amma bu soñki vaqıtlarge bizim künümizge kirip başladı. Ve bu Dünya Qırımtatar Kongressinde de bu da diqqatke alındı. Biz Türkiyede bu konu üzerinde çalışıp, nasıl bir qatqı yaparmız, onıñ üzerinde de fikirleşecekmiz. Çünki onlar bizim de balalarımız. Qırımtatar halqınıñ, qırımtatar milletiniñ balaları. Seyircilerimizden olğan bir sual, Facebookta yazdılar, bu Qırımnı nasıl etip işğalden qurtarmaq mümkün, demek azat etmek mümkün, dernekler bu meselede nasıl yardımcı ola bile? Ebet, Qırımnen alâqalı işğal meselesi öyle pek qolay bir iş degil. Ne bir derneklerin bunıñ altından qalqacağı, ne Qırımdaki bizim qırımtatarlarnıñ altından qalqacağı, atta, atta ne Türkiyeniñ, ne de Ukrainanıñ altından qalqacağı bir mesele değil. Çünki qarşıñızda dünyanıñ eñ büyük, eñ qaddar ülkelerinden birisi var, qatil ülkelerinden birisi var. Onıñ içün buğa dünyadaki pek çoq devletin, milletin qurulışınıñ qol tutması kerek. Onıñ içün de bu yapılğan yaptırımların mutlaqa ve mutlaqa ciddiy manada taa da genişlep devam etmesi belki Qırımnıñ taa tez qaytmasına sebep olacaq. Yoqsa o beklesek bir şey olmaycaq. Amma biz de bunlar özlüginden qaytacaq, bizim küçümiz yoq dep toqtap oturmaycaqmız. Biz de o milletlerni, dünyadaki kamuoyunı mutlaqa onlarğa bu meselemizni añlatmaqtan iç bir zaman vazgeçmeycekmiz. Er platformada bunı mutlaqa kün tertibine almanıñ yollarına baqacaqmız. Bizim kene de seyircilerimiz bağlandı. Selâm aleyküm, diñleymiz sizni, buyurıñız. Aleyküm selâm. Ben daa telefon açtım, isteyim soramaya. Bakın, 20 sene keçti, Türkiyeden Qırım tatarlar gelmediler. Topraqlar almadılar, evlerini almadılar. Niçin öyle oldı? Şimdi Rusiye girdi, bastı bizim. Türkiye şimdi çoq konuşa, amma nerdesiz? Vaqtı keldi, keliñiz, keliñiz, Ukrainaya keliñiz, yaqınlaşıñ, yaqınlaşıñ, topraqlarını alıñız, yardımcı oluñız bizge. Demek, seyircimizniñ teklifini, demek, ricasını, demek, yaqınca bizge oluñ, keliñ dep. Mutlaq, yani bununla alâqalı olaraq bizim Vatannen bağlarımıznı qoparmadıq. Biz er vaqıt deñişik faaliyetler de yapamız, amma fiiliy olaraq da belki bu topraq almaq, kelmek mümkün edi. Bunıñnen alâqalı olaraq da Qırımğa yerleşken vatandaşlarımız başlağan edi. Qırım Vatanğa qaytqan soñ yavaş-yavaş biz onda filizlenip köklenmege başlağan edik. Ve bu endi cezbetmeye de başlağan edi. Faqat şu da var ki, Türkiye ayrı bir memleket olğanı içün, o insanların ayrı bir pasaportı olğanı içün, şey olğanı içün öyle bir kelip yerleşmek de pek o qadar da qolay da olmay. Ne de olsa ayrı ülkeler arasında bir uquq var. Siz kelip de yaşasañız, belirli bir vaqıt soñunda da siziñ çıqmañız kerek. İşte eñ fazla 60 kün veya 90 kün soñunda O da kirip çıqasın, kirip çıqasın, o da insanlar içün belki zor ola. Faqat şimdi şöyle bir deñişmelerin ortağa çıqacağına biz inanamız. Bir diaspora vatandaşlığı degen bir konu var. Bu ukrainler özlerine de yasa edi. Bunnen alâqalı olaraq da bizim cemiyetimizden arqadaşlarımız da muracaat ettiler. Bizim alğan haberlerimizge köre, Bu kişilerde diaspora vatandaşlığı qabul etilmesinen alâqalı olaraq prosedür tamamlandı ve bunıñ alâqalı olaraq da biz endi resmiy bir haber bekleymiz, müjde bekleymiz. Eger de o müjde olğan vaqtinde belki daa çoq insanımız, daa çoq vatandaşımız Ukrainağa, Alla qısmet etse de, Qırım qaytqan soñ da Qırımğa kelip başlaycaqlarına inanam. Belki şimdi bile bir aktsiya başlamaq kerektir, Qırımğa qayt, demek, endi azırlansınlar dep, çünki bilemiz ki, bu Qırım işğalinden soñ Rusiye öz territoriyasına, toprağından bu rusları ketirip Qırımğa qoymağa başladı, olarnıñ sayısı ep çoqlaşa, bizler tamır halqı olsaq da, bizim sayımız, demek, anda az. Men bellesem, Türkiyeden olsun, başqa ülkelerden köçseler, bizim sayımız çoqça olsa. Mesele de çezilecektir. Amma şimdi aytqanıñız da pek em pratik değil, em de pek de böyle bir gerçekçi bir şey de degil. Anda bizim vatandaşlarımıznı Şimdi bir bulmaq içün. daqqa, kene de seyircilerimiz telefon açtı. Buyurıñız, diñleymiz. Alo. Diñleymiz, selâm aleyküm. Alo. Alo. Aytıñız, diñleymiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Alo. Sualiniz olsa aytıñız, diñleymiz. Dobrıy veçer. Dobrıy. A s kim ya govorю? Mümkün olsa, uzıñız telefonnı. Bu meselede, demek, nasıl köresiñiz? Bu belkim aktsiya başlamaq kerektir ep bir. Ebet, azırlıq yapmaq kerek, amma şimdi Qırımğa ketmek, kelmek pek qıyın degil. Anda bizim dernek, temel qoymaq, köçmek içün. Derneklerimizniñ reislerini bile endi varğanda onlarnı qıynaylar, FSB onlarnı sorğuğa ala, pek çoq onlarğa zorluq çıqara, onlarğa qıyınlıq çıqara, onlarğa gözdağı vermeye çalışa. Onıñ içün normal bir insan da kelecek olsa, pek onlar içün qolay bir şey degil, zaten özleri müsaade etmeycekler, çünki o yeri işğal etilgen bir şekilde. Yani bizim irademiznen alâqalı olmağan insanlar kelip basıp aldılar vatanımıznı. O insanlar işğalden ketken soñ, elbette, oğa hazırlıq yapmaq kerek. Bu biraz önce aytqanım vatandaşlıqnen alâqalı konular da qolaylaşqan soñ, mutlaqa ve mutlaqa anda Qırımğa geri dönmek içün bir hazırlıq yapmamız kerekecek. Bu demek, sürgünlikten Orta Asiyada yaşağan vatandaşlarımız da qaytmağa isteyler, amma bazılarınıñ imkânları yoq. Belki bu, demek, Türkiyede imkânı olğan vatandaşlarımız bar, olar kelmege istemey. Demek, öyle soyları da bar. Belki bir fond teşkil etip, para toplap, bu insanlarğa yardım etmege, Orta Asiyadan kelmek, Özbekistan, Qazahstan. Ebet, Qırım qaytqan soñ, normal vaqıtına döngen soñ, mutlaqa bu işlerge baqmaq kerek. Yani o proyektlerni ortağa qoyıp, degeniñiz kibi, teklifiñizge köre pek çoq çalışma yapılabilir. Öyle bir şeyler de qurulabilir. Seyircilerimizden daa bir kelgen sual bar, bu qırımtatar mezunları meselesinde soraylar, bu işğalciler universitetlerine, institutlarına balalarını bermey istemeyler ve böyle bir imkân barmı bu sade sistema boyunca Türkiyege yollamağa, oqumağa? Sadeleştirilgen sistema boyunca Qırımdan, demek, Türkiyege qabul eterlermi studentlerni? Böyle bir Türkiye, tabi, yabancı kontenjanına olıp, deñişik talebelerni çağıra. Daa evelden de çağıra edi. Qırımdan da bu şeyge qatnay ediler. Lâkin böyle bir şeyde problemanıñ altından qalqmaq Menim ayta bilecegim bir söz değil. Biz ancaq bunı talep ete bilirmiz. Hükümet de bundan alâqalı olaraq belki bir hazırlıq yapa bilir. Onıñ içün bir şey aytmaq doğru olmaz menimce. Eda seyircimiz bir suali bar edi, bu demek ana-babalar aytqanına köre, demek kene de anda oquğan istemeyler de, Ukraina, demek mında Kiyevke yollaylar öz balalarını, amma demek bu Yataqhane meselesinde bir problemler çıqa, bu kiralamağa, demek, daire almağa problemalar çıqa, paranen, demek, bu ceetten yardım bir almaq mümkünmi Türkiyeden, demek, bu vatandaşlarımızdan, deyler. Yani bu nasıl belki bu kişi kişi içün, işte Ahmet içün, Mehmet içün bunı yapmaq öyle qolay bir iş degil. Amma böyle bir toplu olaraq böyle bir çalışma başlatılsa, mında belki bizim temsil organlarımız işbirliginde bunğa bir şeyler baqılabilir. Bundan alâqalı nasıl bir iş alıp varmaq kerek, onlarğa baqılabilir. Deñişik fonlardan belki qaynaq tapmaq içün Belki Türkiye olur, belki Avropa Birligi memleketlerinden böyle bir şeyler yapılabilir. Amma onıñ içün önce bir şey yapmaq, çalışmaq kerek, nasıl yapılabilir, ne qadar bu kerçekleşir, onlarğa baqmaq kerek. Bilemiz ki, Türkiyede bir qaç million vatandaşlarımız yaşaydılar, ekseriyeten de, demek, türkleşti demek mümkün, olar qarıştı, qorantalı, qarışıq qorantalar. Böyle men qırımtatarım degen soyları çoqmı şimdi? O, tabii ki, mutlaq ve mutlaq derneklerniñ çalışmalarınen alâqalı bir konu. Belki onlarca yıl evelsi pek çoq insan bunıñ alâqalı bir. irade ortağa qoymay ediler. Onlar içün, ebet, belki tatar olğanını bile ediler, anasınıñ, babasınıñ Qırımdan kelgenini, qırımtatarca laf etkenini, qırımtatar açtanınen alâqalı bir fikri ola edi. Onların sayısı az da olsa, zaman içerisinde bu derneklerin faaliyetlerinen çoğalmağa başladı. Belki Qırımnen alâqalı faaliyetlerde qatnağan insan sayısını biz çoğalğanını köremiz. Çünki biz yapqan mitinglerimizge er sene çoq daa fazla insan qatnay ve bu mitinglerge kelgen insanlar da ve mutlaq ve mutlaq tamırları Qırımdan kelgen, qırımtatar olğan adamlar. Demek ki, bu zamannen çoğalıp başlay. Onıñ içün de biz ne qadar çoq faaliyet körsetsek, ne qadar çoq bizim cemiyetimiz olsa, daa çoq adamnı şey yapmaq kerek. Bu hayattıñ bir şeyi, yani o insanlar belki hazır degil. Belki bizim vatanımızda da pek çoq balamız öz tilinde laf etmey edi, şey yapmay edi. Amma biz bunlarğa baqmadan çalışmamız kerek, özümizni coymamaq içün kimligimizni mutlaq qorçalamamız kerek. Türkiyede mına bir, bir-eki aydan berli ATR mühbirleri çalışıp başladı İstanbul şeerinde, demek diger şeerlerge de baralar. ATR telekanalınıñ faaliyetini anda nasıl köresiñiz ve yardım köstermek mümkünmi andaki mühbirlerimizge? Çünki olar mına saipimizniñ tarafından destek alalar, demek maddiy taraftan, anda olarnı demek öz imayeñizge almaq mümkünmi mühbirlerin? Bugün toplaşuvda da bu konu olıp keçti. Biz varğan vaqtimizde de nasıl adamlardır, onlar qayda turalar, nasıl iş yapalar, onlarnen alâqalı olaraq da mutlaq ve mutlaq bir şeyde çözümge baqmağa çalışacaqmız. Türkiyedeki yaşağan vatandaşlarımız Qırımda olğan vaqialarnen meraqlanalarmı ve nasıl etip bu malümatlarnı alalar andan? Ebet, onlar Qırımnen alâqalı olaraq bizim cemiyetimizniñ yapqan haberleri, ATRni takip etme imkânı olğan insanlar, diger Qırım haber agentligi kibi şeylerden, internetten takip etken insan sayımız az degil. Amma bunı mutlaqa çoqlaştırmaq lâzim. Çünki bizge qarşı mücadele etken Rusiye bizden çoq küçlü bir şekilde bu faaliyetlerini Türkiyede yürüsete bile ve olmaycaq fikirlerini de anda tarqatmağa çalışa. Bu konuda da biz mutlaqa daa fazla eksiklerini ortadan qaldırmağa çalışmaq içün tırışacaqmız. Bu Qırım işğal meselesi nasıl etip çezilecegi nasıl köresiñiz? Yaqın vaqıtta olacaqmı? Biz inanamız, oğa inanmaq kerek. Eger de biz özümiz inanmasaq, onı taşlasaq, er kes bunı inanmaz ve taşlamağa başlar. Bizim eñ büyük qorqumız, bunıñ normal bir hal kibi qabul etilmesini, em bizim vatandaşlarımız arasında, em de dünyada, yani bu Qırımnıñ işğaliniñ normalleştirilmesini biz çoq büyük tehlike olaraq köremiz. Onıñ içün biz hareketlerimizde mutlaq ve mutlaq bunı hep köz aldına almamız lazım, em Dünya Qırımtatar Kongressinde, em qırımtatar teşkilâtlarında, diger derneklerde, diger memleketlerde bizge yaqın diger halqara teşkilâtlarnen ve kamuoyuna bunı biz vazgeçmememiz lazım. Onıñ içün biz ne qadar küçlü buña inanırsaq, Qırım, men inanam ki, daa tez qaytacaqtır. Çoq sağ olun, mına böyle bir pozitiv noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Seyircilerimizge hatırlatam, studiyamıznıñ musafiri Tuncer Kalkay edi, Türkiyedeki qırımtatar dernekleriniñ yolbaşçısı edi. Çoq sağ olun studiyamızğa kelgeniñiz içün. Sizlernen ise kelecek aftağa qadar sağlıqlaşamız, körüşkence.